Pnawn da, a chroeso I barc y ddau Casnewydd, ac ail gêm Cymru D17 yn erbyn Gwlad yr Ia, yn ymgyrch rhagbrofol Ewro 2023. Mike Davies dwi, a diolch am ymuno â ni fyw heddi ar lwyfannau cymdeithasol sgorio. Ennill y perfformiad rhagorol oedd hanes tîm Craig Knight, nos Fercher a Rodney Parade o 4 gol I 2 yn erbyn yr Alban. Dwy Iwan Morgan, Gabriel Biancheri a Freddy Isaka. A fe fydd pawb yn ysu I adeiladu ar y perfformiad hwnnw yn erbyn Gwlad yr Ia prynhawn 'ma. Gwyeth I anthem Gwlad yr Ia, hen wlad fy nhadau, nawr yn dilyn. Cwr bechgyn Cymru, dan 17 yn arwain yr amdden gydag angerdd a balchder. Mae yna un gêm eisoes wedi cwpla yn y grŵp yma, y prynhawn yma nath I orffen Montenegro 1 yr Alban, 2 gol hwyr I Bobby McLucky. Ond y tîmoedd y prynhawn yma o ran Cymru, mae yna 4 newid o'r tîm nath sicrhau'r fuddigoliaeth yn erbyn yr Alban. Ronan Capacchio, yr amddiffynwr mewn yn lle Rhys Thomas. Mae Jacob Cook ac Alfie Tuck yn dod mewn I ganol ca, a fydd Cody Tws o Gaerdydd hefyd mewn yn yr ymosod yn cymryd lle Gabriel Biancheri. Ac o ran siap tîm Cymru, I ni'n mynd gyda'r un siap, 4 yn y cefn, 3 yn ganol car, 3 yn yr ymosod. Gafodd Margets yn gêm dda yn y gol noswaith o'r blaen. Mae partneriaethau Lola a Cox yn aros
a fydd Alfie Tuck a Cook bob ochr i Charlie Crew y capten, gyda'r ddau Morgan, Iwan a George yn arwain bob ochr wedyn i Cody Twos. O ran yr ymwelwyr, 4 newid, mae Sigurdsson yn dod mewn yr amddiffyn, Hoxton a Baldwrson yn ennill i capiau cynta yng nghanol ca, a gŵr a enw diddorol Cole Campbell, ymosodwr ifanc Dortmund. Mae e yn dod mewn i'r ymosod yn ogystal. Ac o ran patrwm, Gwlad yr Ia, yr un yw y patrwm iddyn nhw 4-3-3 o'r gêm ble wnaethon nhw sicrhau pwynti di-sgôr yn ebyn Montenegro mewn gêm gorfforol. Yr ymosodwr ifanc Daniel Gudjonsson o Malmo. Mae hwn yn fab i Aida Gudjonsson gynt o Chelsea. Fe yw'r prif sgoriwr hefyd a 4 gôl mewn 2 gêm, a fydd Cole Campbell o Dortmund yn bartner iddo fe. Felly yn dilyn canlyniad gynharach yn y dydd, fe fydd yr Alban nawr yn ail yn y grŵp, gyda 3 phwynt Cymru yn arwain, gyda'i 3 phwynt nhw yn erbyn yr Alban yn noswaith o'r blaen. Ond mae yna wir o beth fan hyn i dîm creu gnaet, petai nhw'n sicrhau fuddigoliaeth y prynhawn yma i fynd drwodd i'r rowndiau terfynol, sy'n cael ei cynnal yn Hwngari, diwedd mis Mai, cychwyn mis Mehefin. Nawr, mae yna wynt cryf yn chwythu o'r chwith i'r dde o blaid Cymru yn yr hanner cynta. A fe dechreuon nhw ar dan noswaith o'r blaen, a 2 gôl yn y 10 munud cynta. Beth fydd y dechreuad fel heddiw yma? Ein dyfarnwr yw Mr Dominic Stari, 26 oed o Weriniaeth Czech. Mae'n wedi dyfarnu yn uwch gyngrair y Weriniaeth, fel byddwch chi'n disgwyl, a mae gweddill y swyddogion yn dod o Weriniaeth Czech a Ffrainc, gyda dyfarnwr y gêm yr Alban a Chymru, Pierre Galwst, yn bedwerydd swyddog. Cymru yn erbyn Gwlad yr Ia yn fyw ar lwyfannau cymdeithasol sgorio o Barc y Ddraig Casnewydd. Gudjonsson i gychwyn. Byddai ni ail ddechrau. Dwi'n credu bod 2 o ymysodwyr ifanc Gwlad yr Ia wedi camu mewn i hanner Cymru. Felly gofod ail ddechrau. Y gêl yn cael ei chwarae yn hir tuag at Capacio. Fe sy'n camu mewn. Mae yna drosedd arno fe gan Gudjonsson. A dechreuad da i Ronan Capacio. Nath i alw mewn i'r garfan yn hwyr. Fe'n cymryd lle Rhys Thomas o Manchester City. Y bartneriaeth yng nghanol yr amddiffyn yn aros yr un peth. Hefyd Louis Giles ar yr ochr chwith. Lola i Capacio. Crew, y gêm mor dda. Mlaen at Morgan. Mae Iwan Morgan ar y postyn pella. Ond mewn at y postyn agosad eithi o'n nhw. Hanner cyfle fanna i Cody Twos. A mae'n gwyro allan am gic gornel i Gymru. Dechreuad da. A popeth yn deillio o Charlie Crew o Leeds United lawr yr asgell yn bwydo Morgan. A'i groesiad at y postyn agosad yn cyrraedd Cody Twos, sy'n ennill i 5 cap heddiw, a'i ergyd trod dde'n gwyro allan am gic gornel gynta'r gêm. Yr arwydd gan Louis Giles, bydd hon yn dod mewn ar y gwynt. At y postyn agosau, ddim yr gore, fe geith e ail gyfle. Dyna welliant, a mae'n cael ei chlirio gan Solfi Stephenson, y tala o'r amddiffynwyr. A fydd amrywiaeth y tro hwn. Ydi wir, mae'n cael ei chwarae'n fyr. Nôl at Giles, yn hongian yn yr awyr. O, peniad clir ar y postyn pella. A hynny Dan Cox. Ond yn methu cael ei anel am gôl. Ond yn sicr, Louis Giles yn cymysgu'r ciciau cornel ac ar y postyn pella.
yr amddiffynwr yn methu cael ei beniad at gôl. Ond dechreuad pwrpasol i'r Cymru ifanc. I ni wedi chwarae 3 munud yma. Bale nawr wedi aros mewn Lola yn oedi, ond fe fydd e'n dafliad i Gymru. Y Bale yn gwyro oddi ar y capten, Daniel Gudjonsen. Bale wedi croesi'r linell, felly tafliad i Gwlad yr Ia, safle'r cefnwr, yn cael ei chymryd gan Tori Torbjornsson. Dafliad cywir dros bosib, wedi chwarae ymlaen, gŵr o weriniaeth Czech ddim yn poeni gormod ynglyn â hynny, ond mae'n ôl gan y gôl geidfa da, mae Gwlad yr Ia. Chwarae'r patrwm arferol yma o adeiladu o'r cefn. Jartensen allan at Stefansson. Mi oedd yn y gam sefyll yn erbyn ymosodwr Gwlad yr Ia, pen pella. Gafodd Cox a Lola gêm effeithiol yn wedig yn yr hanner cynta yn erbyn yr Alban. Nath Cymru ildio 2 gôl o fewn 3 munud i'w gilydd. Bobby McLucky yn sgorio'r 2 i'r Alban. Gyda'r Alban yn curo Montenegro y prynhawn yma. Mae dal yn agored. Mae'n bwysig bod Cymru o leia ddim yn colli'r gêm y prynhawn yma. Dyma Iwan Morgan. Mor gryf, mor gyflym. Nôl ar y Bale. Mae angen iddo gael i ben lan. Dyma Cook, nôl at Morgan, cyflem Ergyd. Ergyd gynta isel yn syth at y gôl geidwar Torhalsen. Tro cynta i ni weld Iwan Morgan sgorio'r 2 gôl noswaith o'r blaen yn erbyn yr Alban. Maen nhw'n chwarae'r Bale yn gywir ar draws y cwrt. Ac yna Ergyd isel, ond yn rhy agos y tro hwn i'r gôl geidwad Torhalsen. Ond maen nhw'n ennill y Bale nôl, ymyl y cwrt Cosby, dyma Morgan eto. Mae Gwlad yr Ia yn bugeilio'r Bale dros y linell gôl. Bydd bron iddyn nhw cael hynny mewn i drafferth wrth ni weld yr ail chwarae. Ceisio adeiladu o'r cefn, ildio'r meddiant, tebyg i beth nath yr Alban ar gyfer gôl Bianceri. Cook yn codi, ennill y peniad, ond tackle dda yng nghanol ca gan Gwlad yr Ia. Maen nhw'n carlamu lawr y chwith fan hyn. A'r Bale mlaen at Cole Campbell. A'r drosedd ar Campbell yn arwain at gicrydd i Gwlad yr Ia. Daniel Johannesson o Cranes yn cario'r Bale yn effeithiol, bwydo Campbell. 6 munud i chwarae. Cymru dim, Gwlad yr Ia dim. Digon o chwarae o ddawol gan y 2 dîm. Mae Daniel Gudjonsen. Fe yw'r tala o dîm Gwlad yr Ia. Johannesson a Campbell dros y gicrydd. Wal o 2. Cael ei gosod nôl gan y dyfarnwr. Johannesson. Cole. Bale yn cael ei chlirio. Sigurdsson. At Stefansson yn hir. Mae'r gôl geidwad wedi dod oddi ar ei linell. Mae Jetson. Wel, oedd e'n hir neb am eiliad fanna. Be bai'r Bale wedi syrthio
i wr o Wlad yr Ia. Mi fydde'r cyfle ymergyd. Margetson yn ffodus. Gudjonsson yn dod yn ddwfwn i'w chasglu ddi. Ond Cymru yn ennill y bêl nôl. Lawler yn gryf yn y dacl. A chyfle i Gymru cymryd anadl. Ond y croesiad o'r dde gan Stefansson yn creu anhawster i Margetson. Capaccio tu fewn at Cody 2 sydd wedi edrych yn brysur iawn iawn yn safle rhif 10. Criw sy'n cysylltu pethau yng nghanol ca. Eto Gwlad yr Ia yn ennill y bêl yng nghanol ca. A chyfle fan hyn i Cole Campbell ymestyn i gam, ond tacl wedi amseru dda gan Capaccio i Gymru. Mae'n gêm agored yn y munudau agoriadol. 8 munud i chwarae, di-sgôr yma ar barc y ddraig. Cymru yn edrych am ei ail fuddugoliaeth o'r wythnos. Tobionsson. Bydd y siŵr o edrych am Gudjonsson, a mae e'n gwneud mewn i'w drad. Ond criw eto yn cael ei gorff rhwng yr ymosodwr a'r bêl. Tafliad fydd i Wlad yr Ia. Campbell. Sodiad bach hyfryd. Gudjonsson. Cymru yn amgylchynu'r seret. Mewn yn gryf a Dan Cox. Mae'r bêl nad i gwyro oddi ar chwaraewr Gwlad yr Ia. Felly Tor Halson yn gofod rhithro oddi ar ei linell. Ond popeth yn mynd trwy Daniel Gudjonsson. Hir o'r cefn, mewn i'r gwynt. Capaccio. Penion glir. Campbell. Tu fewn at Baldwrson. Campbell eto, dod oddi ar yr asgell. Sgiliau bach pert heibio i criw yn troseddu. Mae'n drosedd amlwg hefyd. Charlie Criw ddim wedi cael cyfle i osod i stamp fel nath nos fercher yn y gêm agoriadol. A'r dacl o'r tu ôl yn un amlwg ac yn rhwydd i ddyfarnu. Ond yn y 10 munud agoriadol, dim i wahanu'r tîmoedd. Os rhywbeth Gwlad yr Ia yn cael y gorau o bethau yng nghanol ca. Daniel Johannesson. Bydd dau chwaraewr yn cael ei galw draw gan ein dyfarnwr. Dan Cox a Gudjonsson. Yn amlwg bydd Cymru wedi targedu yr ymosodwr. Bêl yn cael ei chrymanu mewn ar y gwynt. Maen nhw tu ôl ar amddiffyn. Jon Anna Sigurdsson oedd y gosa at y bêl. Mae'n gicri dda. Criw dan bwysau. A mae'n bas lac hefyd am y Capaccio yn gofod rhithro am nôl. A mae'n gorfod ildio. Gic gornel. Dyw ddim y dechreuad. Bydde Craig Knight wedi edrych amdano gan i dîm y munudau agoriadol. 11 munud wedi chwarae. A maen nhw wedi bod yn llawer mwy esgeulus y prynhawn yma na beth o'n nhw ar Rodney Parade. Tipyn o hwpo a gwthio. A mae'n mewn o dan y bar. Lawler yn cymryd cyfrifoldeb. Sigurdsson. Stefansson.
Mae'n derbyn y bêl nôl y cefnwr. Mae'n helpu'r bêl mlaen, ond byddai ôl beniad fyna. Mi oedd Cole Campbell mewn, ond chwarae da, a mae dipyn o weiddi ymysg chwaraewyr ifanc Cymru. Bêl yn cael ei chwarae'n hir gyda'r gwynt, ond dim cyfle fyna i Morgan i reoli. Mae'n cael ei hadennill gan yr ymwelwyr. Mlaen gan Ciat Hansen. Lawler, mlaen yn chwilio am Morgan. Crew. Pas dda i lwybr Giles. Giles yn carlamu lawr y chwith, cyfle i groesi. Mae'n groesi at y postyn pella, mae tu ôl pawb. Ond y bas gan Crew. Wedi amseru'n berffaith reit o flaen y cefnwr chwith. Ond yn anffodus, croesiad Louis Giles ddim cystal ar bas gafodd gan Crew. Eto Gwlad yr Iân esgeilus ac yn ildio meddiant. Ond Cook yn methu adeiladu a cymryd mantais. Ond fe geith e ail gyfle. Mae'n croesi'n isiel. Eto Crew yn y fan ar lle a chyfle i'w lled iddi. Tws yn erbyn Stefansson, dau yn disgwyl croesiad, Tws di gwneud yn dda, croesi'n beryglus a mae'n cael ei chlirio gan Jon Arne Sigurdsson. Yn chwarae da eto gan Cody Tws lawr yr asgell chwith, curo i ddyn ac ennill y gic gornel. Ceisio denu'r dacl yna tynnu'r bêl i'r chwith ac ennill y gic gornel. Crew a hi, eto a Tws. Ddim y bas oren nôl. Crew, ond yn cymlethu pethau pen pella. Yn lle chwarae'r bêl mewn i'r cwrt Cosby. Alfie Tuck ar dacl, a mae wedi ennill tafliad i Gymru pen pella. Giles wedi chymryd i'n sydyn. Lan tuag at Morgan. Ond drwodd yn ddiniwed. Di sgôr yma ar bar gydraig. Ond eto, maen nhw'n chwarae a thân. Gwlad yr Iân yn y cefn. Ceisio chwarae'r bêl allan. A dyma nhw eto. Y bêl ar y gwynt. A dim gobeith gan Hawkson sy'n ennill i gap cynta i reoli honna. Cypacio'r tafliad i Gymru. Morgan wedi dod yn fyr i'w chasglu a defnyddio'i gryfder. 7 gôl mewn tair gêm i Iwan Morgan. Mae wedi taflu ddyn hir, o ceisio i taflu ddyn hir mewn i'r gwynt a bu bron i Gymru golli'r meddiant. Esgeilus. Lawler yn letraw, Stefansson sy'n clirio, ail bêl yn bwysig, Crew yn methu chael i, Cook sydd yno, at Cook. Crew tra da gan Charlie Crew, y capten. Cox yn camu mewn. Chwaraewyr Gwlad yr Iân yn ceisio cau lawr yr amddiffynwyr. Tra da gan Morgan, cyfle i'w lled iddi, mae'n gwneud hynny. Allan at Tuck, Tuck yn disgwyl yr hediad gan Giles. Giles yn hongian y bêl i fyny. Mae'n taro'r bar. Louis Giles mor anlwcus. Wel, croesiad oedd hi, dwi'n siŵr am y Cody Tws wedi ennill cic rydd i Gymru hefyd. Ond symudiad da gan Gymru eto lawr y chwith. Alfie Tuck yn rhyddhau Giles. Tuck yn disgwyl yr hediad gan y cefnwr a'i groesiad wedi anelu at y postyn pella ac ar y gwynt yn taro'r bar. Yr agosaf y Cymru wedi dod.
2 funud ar 15 ar y cloc. Mae'r dyfarnwr yn poeni tipyn y biti pa mor bell mae'r wal yn ôl, ond yn y cyfamser mae yna hwpo a gwthio a tynnu a brathu yn y cwrt cosbi. A nawr mae wedi gweld yr hyn oedd yn digwydd. A Cox a Gudjonsson sy'n wrth i fwyaf. Ond Criw a Giles sy'n dros y gic rydd i Gymru. Y ffigiad a Giles mewn y pasau gosaw, mae curo pawb. Reit ar draws y cwrt bach. A'r cefnwl Dylan Lola oedd y gosati. Oedd hi'n bêl dda gan Louis Giles. Mae drod hwyth pert iawn gan hwn. Mor agos i Lola gael y cyffyrddiad holl bwysig. Mae wedi ceisio chwarae un fyr am yr 20 munud cyntaf yma. Y gol geidwad yn mynd yn hir am y tro cyntaf. Cook yn ennill yr ail bêl. Eto mae mewn ar dacl a mae'n ras rhwng Campbell a Capaccio. A Capaccio wedi gwneud yn gampus i ennill y meddiant. Mae wedi parhau a'i rediad. Mae yna gymorth iddo fe. Ond ar oedi a'r tacl o tu ôl yn un amlwg. Ac mae'n drosedd gan Ronan Capaccio. A chorwystredigaeth yn y dacl yna. Oedd wedi gwneud y gwaith caib ar raw. Y dacl o tu ôl. Lawler yn galw. Gudjonsson yn ennill y bêl, ond Charlie Criw yn y fan ar lle i gasglu. Alfie Tuck yn rhithro. O Solfi Stefansson, bach yn lwcus fanna, ceisio wneud y drag-back, tynnu'r bêl am nôl, bu bron iddo fe golli'r meddiant. Ond am ddiffyn Gwlad yr Iân, sefyll yn gadarn ar hyn o bryd. Agosau at 20 munud ar y cloc ar Barc y Ddraig. Cymru dim, Gwlad yr Iâ dim. Gwych gan Charlie Criw yn y lle cyntaf, ond yn aildio'r meddiant. Dim trosedd, nes bod y drosedd yn dod gan chwaraewr Gwlad yr Iâ. A fe fydd angen gair fan hyn gan ein dyfarnwr Mr Dominic Stari. Kjartansson yn ennill i 6 cap. Oedd yn cael y bryd o dafod. Mae Criw yn gwneud yn dda yn y lle cyntaf, ond oedd y dacl yn drosedd beth bynnag. O fydd y chreuodd hi'n brynawn hyfryd yma ar Barc y Ddraig. Mae wedi cymylu a'r gwynt wedi cynyddu hefyd. Mae'n sgibo ar draws y maes sydd mewn cyflwr arbennig. Dyma Gwlad yr Iâ yn ymosod, lawr yr asgell chwith. Campbell ar ei holi, ond yn credu bod y bêl wedi curo fe, ydi wir. Gwlad yr Iâ wedi sicrhau pwynt yn erbyn Montenegro, gêm di-sgôr yng Nghaerdydd. Felly mae ganddyn nhw bwynt. Dim gol, a nawr mae wedi colli'r meddiant. Tuck nôl at Dan Cox. Cox yn mynd yn hir yn chwilio am y rhediad gan Giles. Mae yna gyfnodau pan mae Cymru yn chwarae yn hynod o bert. Mae nhw wedi gweld un anoddach i dorri lawr yr amddiffyn yma. Mae gymharu a beth wnaethon nhw yn hanner cynta yn erbyn yr Alban. Erbyn hyn mi fydden nhw 2-0
ar y blaen, goliau gan Morgan a Bianceri. Lle fan hyn gan Lola. Cymru dim, Gwlad yr Ia dim. Ail gêm y ddau dîm yn y gemau rhagbrofol. Capaccio. Rhedeg mewn i'w wrthwynebydd a rhediad da gan Cole Campbell, reit trwy calon canol Cymru yn ymlaen a Gudjonsson yn cam sefyll a mae Cymru yn ffodus. Maen nhw wedi dianc fan'na achos oedd Gudjonsson yn cam sefyll, ond y rhediad gan Cole Campbell o Dortmund yn un arbennig yn casglu'r bêl. Dwi'n yn credu oedd e'n cam sefyll a mae'n anffodus. Daniel Gudjonsson, oedd e mewn ar gôl o amgylch Margetson, dim ond rhoi'r bêl yng nghefn y rhwyd oedd angen. Cymru yn ffodus, maen nhw'n dianc fan'na. A fydd hi'n rwystredigaeth llwyr i dîm hyfforddi Gwlad yr Ia. Bod Lliman y dyfarnwr wedi codi. Lola at Cook. Cook ymlaen, chwilio Morgan. Mae'n croesi'n isel. A'r bêl yn cael ei chlirio gan Stefansson. Bob tro mae'r bêl wrth drad Iwan Morgan. Mae'r dorf ar ei trad, mae'n rhywbeth yn digwydd. Mae'n gwneud rhediadau pwrpasol. Dwi'n bob amser yn cael y bêl. Mae'n gweithio mor galed. Mae ciciau cornel Louis Giles wedi creu trafferthion yn yr hanner cynta yma. Ar ei drod chwith, mae'n mynd i grimanu mewn ar y gwynt. Mae'n uchel at y postyn pella. Mae'n cael ei ffenio'n glir. A mae'n y drosedd yn erbyn Cymru. Y drosedd ar Kjartansson. Ond yw'r gic ryd nawr ddim wedi chymryd o'r lle cywir. Mae'n y ddau chwaraewr yn methu reoli y Miracle Cosby. Ond y drosedd yn un amlwg eto gan y Cymru. Gwlad yr Ia yn gwneud yn dda i gadw'r bêl mewn Tor Jonsson. Cymru ddim wedi cael pethau ffordd i hunain yn yr hanner cynta yma. Lola cael ei orfodi i mynd yn hir. Lan, athrediad Iwan Morgan. Cymru'n ennill tafliad, ond y peli ymlaen uniongyrchol yna yn chwilio am Iwan Morgan, yn dal ar y gwynt. Yn sicr mae Morgan yn gyflymach na'i wrthwynebydd. Dim i wahanu'r tîmoedd ar hyn o bryd. Capaccio. At Morgan. Morgan yn derbyn y bêl yn ôl. Dwi'n methu cael ei groesiad mewn. Chwarae da gan Criw. Fe guddio'r bêl gan George Morgan. Gudjonsson. Trad cyflym. Mae'r cymorth yn dod tu allan fe Johannesson yn croesi'n isel. Yn cadw'r meddiant. Stefansson mewn tuag at Gudjonsson am Miracle Cosby. Campbell yn troi heibio i Capaccio. Campbell. A Cole Campbell, mae di dal y llygad yn yr hanner cynta yma i Wlad yr Ia, ond mae'n dynnu Cris na'r George Morgan o Everton a mae'n ennill crydd i Gymru. 6 munud ar hugain di chwarae. Cymru dim, Gwlad yr Ia dim. Yn cyfleoedd i'r ddau dîm. 3 phwynt gan Gymru ar frig y grŵp ar hyn o bryd. 3 phwynt i'r Alban hefyd wedi sicrhau buddigoliaeth yn erbyn Montenegro prynhawn yma yng Nghaerdydd.
Lola. Tro hwn yn hir, chwilio am Giles, mae wedi cyrraedd Giles. Ei groesiad yn taro yn erbyn y gŵr o Wlad yr Ia, felly cic gornel arall i Gymru. Ond y bêl hir y tro hwn gan Lawler yn Letraws yn arwain at y gic gornel, chwarae da gan y cefnwr, yn cymysgu pethau lan. Dim bob amser yn mynd i drad trwy'r canol. Criw. Morgan. Bêl yn cael ei chlirio. Lawler yn croesi. Cook oedd e'n chwilio am Iwan Morgan pen pella. Ond Gwlad yr Ia yn clirio. Ond Cymru'n gwneud yn dda. Clwstwr y chwaraewyr mewn coch yn ennill y bêl yn ôl. Dyma Capaccio lawr yr ochr. Lle nawr gan Morgan. Angen croesiad da at y postyn pella. Gwlad yr Ia yn gweld hi'n anodd i glirio. A wneud unrhyw le y tro. A Hawkson yn y diwedd oedd yn clirio. Oedd Iwan Morgan yn loetran ar y postyn pella. Dyna ble oedd George Morgan wedi anelu i groesiad. Ond dim digon cywir i ddod o hyd i'r sgoriwr cyson. Agosau at yr hanner awr. Lawler eto'n hir. Tro hwn mae yn cyrraedd Iwan Morgan. Morgan yn erbyn Stefansson. Bydd yn torri mewn ar ei drod dde. Heibio un, heibio i ddau, creu lle ergyd isiel. Bêl yn taro yn erbyn yr amddiffynwr. Mae'n tasgu mas at Louis Giles. Giles ar ei drod dde. Croesi mewn at Morgan. Yma Iwan Morgan ar ei drod chwith. Eto mae Gwlad yr Ia yn gwneud yn dda. Gael ei cyrff o flaen y bêl. Giles yn croesi mor gynnar a phosibl. Bêl yn gwyro! A dros y bar a hi. A chic gornel arall i Gymru. Maen nhw'n dod yn agosach. Ac eto Iwan Morgan yng nghanol y cyfan. Croesiad gan Giles. Bêl yn gwyro, cario ar y gwynt. Ond Giles eto fydd ar gic gornel. Byddai'r gôl nawr yn neud byd o waniaeth i'r tîm. Cody Twos mewn at Giles, chwarae da at y postyn pella. Bêl yn cael ei chlirio, Alfie Tuck! Tuck i Gymru! Gwych gan Alfie Tuck. Techneg arbennig yn y gŵr ifanc o QPR. O'r gic gornel, Gwlad yr Ia yn methu clirio. A bollten gan Tuck i gornel isa rhwyd i roi Cymru ar y blaen. I gôl gynta i Gymru gan Alfie Tuck. Ni wedi chwarae chydig dros hanner awr yma ar barc y ddraig. Trwchwch ar y techneg. Heibio i'r gôl geidwad. Tor Halson mewn eiliad. A dathliadau yn dweud y cyfan. Cymru 1, Gwlad yr Ia dim. Hanner awr di chwarae. Wel, mi oedd yna ychydig o syndod i weld cymaint o newidiadau yn hîm Cymru. Oedd Alfie Tuck yn un ohonyn nhw yn cymryd lle Joe Andrews, gafodd gêm wych yn erbyn yr Alban. Ond mae Alfie Tuck, sydd wedi bod gyda QPR ers ddod yn 8 oed, yn taro Cymru ar y blaen. Campbell yn cadw llygad nawr a dim ildio cyn yr hanner. Gwlad yr Ia yn ennill i daro nôl. Criw y capten. Criw yn troi ac yn gwneud yn gampus. Capaccio mewn tuag at Twos. Chwaraewyr Cymru yn rhoi cyrff ar y lein. Mae rhaid dweud hynny yn taflu hynny mewn at y taclo. Hir eto, chwilio am Morgan. Ac ennill tir lawr o'r asgell dde mae Cymru'n gwneud. Ac i ddathlu'r gôl mae'r haul yn pigo trwy'r cymylau yma ar barc y ddraig. Lawler. Tacl o'r tu ôl gan Daniel Gudjonsson. Mae e'n protestio.
Cwyno gan Gudjonsson, ond Lawler yn gryf. Giles. Allan at Morgan, sydd wedi mynd i'r asgell, mae'n torri tu fyw, mae'n y gymorth ganddo fe, angen iddo gael ei ben lan. Criw wrth i ochr e. Cymru, cyfnod y feddiant, ar y blaen o gol i ddim. Lawler. Giles eto at Morgan. Y dacteg fan hyn gyda Giles yn neud y rhediad, mae Morgan yn torri tu fewn. Ergyd! Syth lawr corn gwddwg Tor Halson. Ond bob tro mae Iwan Morgan yn cael y bêl i chi'n gwybod bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Dyma fe'n casglu, dyna'r Ergyd, ond yn syth at y gol geidwad y tro hwn. Yn ddiddorol i fod yn drifftio ychydig allan i'r asgell er mwyn casglu'r bêl a creu lle i'w hunan. Weiddi am lawio, ond y dyfarnwr yn annog y chwarae i fynd yn ei blaen. Sigurdsson, mlaen at Hawkson, mae'n torri tu fewn. Bêl yn cael ei tharo lawr, Cook yn gofod bod yn gryf, a gwaith da gan Cody Tws, campus gan Cody Tws i ddeud y gwir. Cael ei gorff rhyngddo fe a'r yr ymosodwr yn mynd i'r llawr yn ennill y gic rydd yna, oedd e mor bwysig. Y bas ymlaen at Johannesson, a Johannesson yn chwilio am yr Ergyd, ond yna Tws yn ennill y gic rydd i Gymru. Hir lawr ca, ras amdani, mae George Morgan yn ennill y ras yna, gŵr ifanc o Everton. Mae'n y dynnu ar ei grisau, mae'n y gyfle i mae'n gwneud yn dda, ond dyw e ddim yn cael cic rydd, ond mi'n syni arni Llymanwr a'r dyfarnwr mor agos. A'r Gwlad yr Iâ'n chwarae hunain allan o drafferth. Blaen at Gudjonsson. Oedd y syniad yn un dda, ond Louis Giles wedi darllen y bas, a mae'n carlamu lawr y chwith yn erbyn Stefansson. Mae'n oedi, bwydo tyc y sgoriwr. 35 o funudau i chwarae. Un i ddim i Gymru. Lawler ar y bêl. Lawler a Cox wedi bod yn gadarn yn yr hanner cyntaf fel o'n nhw yn erbyn yr Alban. Mlaen mae'n mynd, chwilio Morgan, mae'n bas dda, mae'n reoli yn wych. Cymru yn gwneud yn dda i symud y bêl o un ochr y cae i'r llall, dod o hyd i Capaccio. Capaccio, heibio i ddyn, wedi gwneud yn dda y cefnwr, parhau i fynd Capaccio. Oedd angen dau i'w rwystro fe, ond sgiliau da gan Criw. Criw mewn i'r cwrt Cosby, mae'n mynd i'r llawr, dim trosedd. Dyfarnwr yn chwarae ymlaen. A Capaccio yn ennill tafliad. Ond mae'n y drad bach cyflym iawn gan Charlie Criw, capten Cymru. Mi oedd yna waith am gico'r smotyn, ond oedd ein dyfarnwr Mr Starry yn y fan ar lle. Hawkson, heibio i ddyn, yn ysgidiau llachar Hawkson. A mae e'n cael ei dynnu i'r llawr gan Alfie Tuck. Hawkson, di gwneud yn dda, ennill i cap cynta. Hawkson yn casglu'r bêl, heibio i wrthwynebydd, parhau i fynd, ac yn y diwedd, Tuck yn gorfod tynnu fel awr. Gic rydd yn un siomedig, mae Capaccio yn codi, does dim cam sefyll, mae Tuck nôl, a mae Tuck yn cael y cyffyrddiad ola, a fe fydd hi yn gic gornel i Wlad yr Iâ. Hansen.
oedd y gosa at y fel i Wlad yr Ia. Chydig yn llai na 8 munud tan yr hanner. Cymru 1, Gwlad yr Ia dim. Clwstwr o chwaraewyr o gwmpas Margetson yn y gôl. Maen nhw'n mynd i gwneud i mor anodd a phosibl i'r gôl geidwad, ond peniad da yn cael ei chlirio a'r cyffyrddiad gan y gŵr o Wlad yr Ia. Ddim yr un gorau gan Sigurdsson, nôl mae'n dod. A peniad deallus gan Lola. Capaccio, mewn i drad Morgan. Wel, o'r chwith i'r dde, Iwan Morgan. Mewn i'r cwrt Cosby, heibio i ddyn. Ac yn y diwedd yn twyllo ei hunan. Mae mor gryf, mae mor gadarn, mor gyflym. Oedd e'n hedfan heibio i wrthwynebydd fanna. Ond yn y diwedd, y croesiau ddim yn dod, a'r symudiad yn dod i ben. Ond mae yn ddiddorol i weld symudiadau Iwan Morgan. Yw'n bob amser, iddo fe fod yn gwisgo rhif 9 yn aros yn y canol. Ni wedi gweld ar y chwith, ni wedi gweld ar y dde. Ac yn sicr yn fygythiad mawr. Cymru 1, Gwlad yr Ia dim, Alfie Tucky, gôl gyntaf i Gymru. Yn rhoi'r fantais i tîm Craig Knight. Yr adroddiadau ar y gêm rhwng Gwlad yr Ia a Montenegro cael ei chwarae'r un diwrnod a gêm Cymru ar Alban. Mae'n sôn am gêm gorfforol iawn. A ni wedi gweld yr ochr na o bethau gan Gwlad yr Ia yn yr hanner cynta yma. Ond mae ymateb Cymru wedi bod yn dda, yn enwedig y ddau ŵr mawr yn y cefn, Lola a Cox. Dyma Morgan. Morgan eto'n ceisio troi i ddyn. Ddim y tafliad hawsa i Jacob Cook o Abertawe i reoli, felly tafliad i Wlad yr Ia. Cole Campbell i Wlad yr Ia, twos yn brysur iawn, sy'n dangos dyfnder carfan Craig Knight, bod Tuck yn dod mewn. Tra da fanna gan Cox a Criw, yma yna Criw unwaith eto. Gyda'i drad cyflym yn ennill cic rydd i Gymru. Pan ych chi'n meddwl bod 4 newid i'r tîm a sicrhau'r fuddugoliaeth yn erbyn yr Alban. Mae pob un o'r chwaraewyr yna wedi dod mewn a creu argraff. A dyma Criw y capten yn ennill y gic rydd. Cox. Giles yn sgrechen am y bêl. Croesiad at y postyn pella, ond yn cael ei chario ar y gwynt ac allan am gic gôl. Ond yn credu byddai Craig Knight a'i dîm nawr yn setlo am fantais o gôl ar yr hanner. Peth pwysig bod nhw ddim yn ildio. Ond wedi tyfu mewn i'r gêm yma, nhw'n dechrau chydig yn araf. Cyfleoedd yn dod i Wlad yr Ia, ond pan chi'n meddwl ydy Margetson wedi bod mor brysur â hynny yn yr hanner cynta, wel na fydde'r ateb. Ond mi oedd penderfyniad y lle maen nhw'r pen pella wedi mynd o blaid Cymru yn sicr. A ni'n gweld bod y gôl geidwad yn cael trafferth i glirio a chyrraedd hanner ffordd oherwydd nerth y gwynt. Dyma Morgan yn erbyn Stefansson. Maen nhw'n dwblu lan arno fe bob tro mae'n cael y bêl. Tuck, sgiliau bach da gan y sgoriwr yn bwydo Giles. Criw yn esgeilus, colli'r bêl mewn man peryglis. Gudjonsson trwy'r canol. Ond Dan Cox o Derby County ar draws a Gudjonsson yn troseddu. Mae yna eiriau hefyd rhwng y ddau. Eich atgoffa chi tew, mab Aida Gudjonsson yw rhif 9 Gwlad yr Ia. 88 o gapiau yw dad, 26 o goliau. Mae 4 gan hwn mewn 2 gêm.
Ond fe yw'r trydydd cenhedlaeth i gynrychioli wlad Daniel Gudjonsson. Lola. Eto tuag at Morgan. Morgan yn lladd y bel yn dda. Mae yna dacl wych arno fe. Bas ymlaen. Gudjonsson. Gudjonsson, mae Cole a Tob Jonsson yn y canol. Gudjonsson dal y bel i fyny a mae yna dacl y ddau rhif 9 yn taro mewn i gilydd a trosedd amlwg y tro hwn gan Iwan Morgan a Daniel Gudjonsson. Cic rydd wedi chymryd yn sydyn. Ni'n gweld y dacl gan Iwan Morgan, ond mae Gwlad yr Iâ'n gwastraffu pethau gyda'i pêl hir dros yr ystlys. Tac ymlaen, yr amddiffynwr yn y fan ar lle. Munud ola'r hanner. Cymru 1. Gwlad yr Iâ dim. Yma ar Barc y Ddraig. Gôl gan Alfie Tuck yn gwahanu'r tîmoedd, ond Gwlad yr Iâ yn ysu gael gôl yn ôl, a maen nhw'n mynd i mynd am i rif 9 nhw. Dyma fe, Gudjonsson. Gudjonsson, ond oedd y bas ddim digon cywir, a mae gan Criw. Criw, y dacl o'r tu ôl arno fe. Dyn nhw ddim yn cytuno. Biaki Hawkson ar dacl. A chyfle fan hyn i redeg y cloc lawr. Llithro mewn o'r ochr, felly trosedd. Chwiban ola hanner llwyddiannus arall i dîm ifanc Cymru dan 17. Nhw dan warchen gynnar yn y gêm, ond nhw sydd wedi creu y cyfleoedd gorau, a nhw hefyd sydd ar y blaen. Gôl wych gan Alfie Tuck o Queen's Park Rangers. Hanner foli hyfryd trod chwith, heibio i Tor Halson yn gôl, sy'n rhoi'r mantais i dîm Craig Knight ar yr hanner. Mae Iwan Morgan hefyd wedi bod yn fygythiol a chiciau gosod Louis Giles yn creu problemau. Ond ar yr hanner, ar Barc y Ddraig, mae'n fantais i Gymru. Cymru 1, Gwlad yr Iâ dim. Dech nôl ato ni am yr ail hanner.
Y croeso nôl i Barcyddrai Cas Newydd, lle mae Cymru dan 17 ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Gwlad yr Ia. Maen nhw'n chwilio am ei ail buddigoliaeth yn y grŵp wedi curo'r Alban o 4-2 nos Fercher. Gol Alfie Tuck yn gwahanu'r tîmoedd, a dyma Morgan yn croesi ychydig rhy bell o flaen Iwan Morgan o Abertawe. Mae Alfie Tuck i'w gynorthwyo, mae'n torri tu fewn, mae'n chwilio am gyfle am ergyd, mae'n gosod y bêl yn ôl. A mae Gwlad yr Ia yn roi'r bêl yn syth yn ôl i Louis Giles. Mae yna eilyddio o ddechrau'r ail hanner i'r ymwelwyr, gyda Biaki Hawkson wedi dod oddi ar y ca, a Cesar Hardison wedi cymryd i le. Bydd e'n gwisgo rhif 20. Angen dechreuad pwrpasol nawr gan Gymru, mewn at George Morgan o Everton. At Capaccio o Gaerdydd, mae'n torri'n garedig i Morgan, a mae'n ennill tafliad. O na, di ddim, mae'r bêl wedi dod oddi ar George Morgan. Mae'n dafliad i Wlad yr Ia. Mae yna wynt cryf yn chwythu o'r chwith i'r dde. Chydig o blaid Gwlad yr Ia yn yr ail hanner yma. I bygythiad mwyaf yw Daniel Gudjonsson sy'n gwisgo rhif 9. Wedi bod yn frwydr fawr rhyngddo fe a dau amddiffynwr canol, Lawler a Cox i Gymru. A dyma Gudjonsson yn cael awr capten Cymru, Charlie Crew, a mae Crew yn ennill tafliad. Giles lawr y linell, tuag at Cody Twos. Tuck ysgoriwr, gol wych oedd hi hefyd, hanner foli o tu allan y cwrt Cosby. Paslak, cyflwyno'r bêl i Wlad yr Ia, nhw'n methu creu dim byd a mynd am nôl ma nhw. Gol Gweidwad yn clirio'n gyffwrddus at hanner ffordd nawr bod y gwynt tu ôl iddo fe. Mae'r bas ymlaen at Cole Campbell. O, tacl bwysig gan Cox, y mae gan Gudjonsson. Mlaen at Cole tra'r cyflym. O, tacl wych arno fe gan Dan Cox. Wel, y bygythiad cynta'r ail hanner yn dod oddi wrth yr ymwelwyr Gwlad yr Ia. A'r cyfuniad yna o Cole Campbell a Daniel Gudjonsson. Y bas hir ymlaen, chwilio'i hollti'r amddiffyn, Campbell yno. Gudjonsson yn dawnsio'i ffordd mewn i'r cwrt Cosby, mlaen at Campbell ac yna Cox a trod mewn. Gwaith amddiffynol campus gan Dan Cox o Derby County. Tafliad i Wlad yr Ia. Just dangos i chi pa mor fregus yw mantais Cymru. Gol Alfie Tuck, chydig dros hanner awr oedd ar y cloc pan sgoriodd e. Gwlad yr Ia dal i ddisgwyl i gol gynta yn y gystadleuaeth. Stefansson. Braidd yn ffodus fan'na Louis Giles, ond mae drwodd at Margetson. Hanner cyfleoedd mae Gwlad yr Ia wedi creu yn yr hanner cynta, dim llawer o waith i Margetson i wneud. Mae Gudjonsson a Campbell yn edrych yn fygythiad mawr yn yr ymosod. A nhw sy'n chwarae gyda mantais y gwynt yn yr ail hanner yma. Lawler. Lan yn chwilio am George Morgan. Gwlad yr Ia yn ildio tafliad pen pella. Cymru wedi gwneud 4 newid o'r tîm oedd sicrhau'r fuddigoliaeth o 4-2 yn erbyn yr Alban. Capaccio mewn yr amddiffyn, Cook a Tuck yng nghanol ca, Twos yn yr ymosod. Felly digon o ddewis ar y fainc i creu gnaeth, a fe fyddwch chi'n gweld tipyn o eilyddio yn yr ail hanner gan y ddwy ochr, dwi'n siŵr o. Sodliad hyfryd i lwybr Capaccio, yn tacl dda. Cole Campbell eto yng nghanol popeth i Wlad yr Ia, Gŵr o Dortmund, parhau i fynd, mlaen mae'n mynd tuag at Gudjonsson. Margetson di meddwl am ddod y sodliad mewn, ond Cymru
yn clirio. Morgan ar ôl beniad. Angen rhywun i roi trod arni. Mae Iwan Morgan yn clirio dros hanner ffordd a chyfle i ail osod yr amddiffyn. Gwaith da gan Stefansson. Yn rhyngipiad da gan Cox, a Cox yn chwilio am y bêl mlaen at Morgan, ond yn credu bydde wedi ffafrio bêl dros yr amddiffyn. Bas mlaen, dim cam sefyll yn erbyn Morgan. Yn tynnu'r amddiffynwr canol allan dage. Mae ganddo fe'r cyflymdra. Mae heibio i ddyn. Mae cynanu'r bêl ychydig, heibio'r postyn. O, gwych unwaith eto gan Iwan Morgan. Gath ei ryddhau gan Cwc o ganol ca yn curo i ddyn. A'i ergyd trod dde, heibio'r golgeidwad yn heibio'r postyn. Dyma fe'n casglu. Yr amddiffynwr canol yn dod allan tuag ato fe, ond yn hedfan i heibio fe. Mi oedd yna ddewis i groesi, ond yn gwisgo rhif naw yn mynd am gôl a pam lai. Cox o dan bwysau, a mae wedi gwneud yn dda eto Dan Cox yn erbyn Gudjonsson. Gêm yn agor i fyny ar ddechrau'r ail hanner. 6 munud i chwarae yn yr ail hanner. Cymru 1. Gwlad yr Iard dim. Mae gan Stefansson. Letraws dros ben Capaccio. Chwilio am lle i groesi o peniad, a mae'n gôl a maen nhw'n gyfartal. Daniel Johannesson o Acrane sy'n dod â Gwlad yr Iard gyfartal. Y croesiad yn berffaith i'w lwybr, yn loetran mewn i'r cwrt. A Daniel Johannesson yn ennill i 6 cap yn sgorio i gôl gyntaf. Cymru 1, Gwlad yr Iard 1. Mae Stefansson yn creu yn y lle cynta, y bas Letraws dros ben Capaccio a'r croesiad yn berffaith. A Daniel Johannesson, 15 oed, y gŵr ifanca yng Ngharfan Gwlad yr Iard, sy'n dod â'r sgôr yn gyfartal. Gôl gynta Gwlad yr Iard yn y gystadleuaeth. Cymru 1, Gwlad yr Iard 1. Buon ni'n sôn am faint o waith oedd Margetson wedi gorfod wneud yn yr hanner cyntaf. Wel, Pryn oedd wedi wneud llawer. A'r peth cyntaf mae'n wneud yn yr ail hanner ydy pigo'r bêl allan o'r rhwyd. Crew, taro'r bêl mlaen. Morgan mewn i'r cwrt Cosby. Iwan Morgan ydy'r ongl yn Rhiannodd. Mae'n cael ei ergyd mewn, ond mae'n cael ei harbed yn dda gan Torhalson. Ond nhw'n mynd i ceisio cael y bêl drwodd Iwan Morgan mor fuan ac sy'n bosibl. Dyna'r ail dro iddo fe gael ergyd am gôl. Dros ben yr amddiffyn a'r bêl. Oedd yr ongl yn anodd. Mi oedd George Morgan eto yn y canol yn disgwyl, ond Morgan yn mynd am gôl. Un ar Parc y Ddraig. Cole Campbell. Bydd hwn yn brawf o gymeriad Cymru ifanc. Cook ymlaen. Morgan ceisio defnyddio ei gryfder. Gôl nad i roi sbardun i'r ymwelwyr ar ddechrau'r ail hanner. Maen nhw'n llithro mewn. Crew a Tuck. Mae'n anwybyddu Giles. Giles tu allan iddo fe mewn safle da. Maen nhw'n mynd lawr y canol. Crew eto mewn at Morgan. Morgan yn chwilio am y bas trwyddo at Crew. Mae Gwlad yr Iard clirio dros yr yslys. Cymru yn ceisio mynd trwy'r canol. Pan oedd yna gyfle falle i'w lledydd i'r cefnwr chwith Louis Giles. Morgan yn dal y bêl i fyny, yn chwilio am y rhediad o ganol ca. A fe fydd hi'n dafliad i Wlad yr Iard yn safle'r cefnwr. A dyma Stefansson.
At y sgoriwr, a mae sgoriwr yn colli'r bel I Cryw, a mae Cryw mlaen at Iwan Morgan. Morgan yn croesi, George Morgan sydd yno I Gymru. A mae'n cael I chlirio lawr y ca. Mae Morgan dwywaith wedi mynd am gol, y tro hwn mae'n croesi. A chydig tu ôl I George Morgan oedd hi. Pas dda gan Cox I lwybr Louis Giles. Giles yn erbyn Stefansson. Mae Tuck yn cynorthwyo. Cook nôl at Cryw. Giles mewn lle. Croesiad mewn am Millicwr Cosby eto George. Morgan yn disgwyl. A mae yna gyfle I Wlad yr Ia I dorri. A mae'n hir lawr y ca. Mae'n cario ar y gwynt a mae tu hwnt I Cole Campbell. Ond y bel a'r gêm yn sgibo o un pen y ca i'r llall. Cryw yn dwy'n y bel o dan drwy'n yr amddiffynwr. Mlaen at Morgan. Chi'n gallu gweld George Morgan ar y postyn pella. Ond ychydig tu ôl iddo fe. A chyfle felly I Wlad yr Ia I glirio. Ond mae'n gêm dda. A mae'n gêm o safon. Fel yr oedd I nos Fercher a Rodney Parade rhwng Cymru a'r Alban. Lawler. Crymanu'r bel. Mlaen at George Morgan. Morgan yn croesi'n isiau. A mae'n cael I ryngipio gan Sigurdsson. A mae allan am gic gornel. A cic gornel gynta'r ail hanner I Gymru. A maen nhw wedi ymateb yn dda chwarae teg. Wedi ildio gol. Mae ansawdd cicio cornel Louis Giles wedi bod yn dda trwy gydol y prynhawn. Mae'n chwarae mewn at y Cody Twos. Mae wedi ymrywio pethau. Wedi mynd yn fyr y tro diwetha. Mae'n siŵr o fynd yn hir y tro hwn. A nadi wrth gwrs. Mae'n mynd yn fyr to at Cody Twos. Creu'r ongl mewn â hi y Millicwr Cosby. Mae Cryw yn disgwyl. Ond I gyffyrddiad cyntaf yn ei adael e lawr. Agosau at yr awr yma'r barc y ddraig. Cymru 1. Gwlad yr Ia 1. Alfie Tuck I Gymru. Daniel Johannesson I Wlad yr Ia. Mlaen mae'n mynd. Camgymeriad. Cyfle fan hyn I George Morgan. Twos yno hefyd. George Morgan yn oedi. Disgwyl cymorth. Tuck yno. Sgiliau da gan Alfie Tuck tra'r cyflym. At y postyn pella. Tuag at Cook. Cook yn codi. Ond mi oedd yna drosedd a mi oedd yna wthio gan Jacob Cook o Abertawe. Ond sgiliau hyfryd gan Alfie Tuck I guroedd un. Y bas hir, y camgymeriad gan yr amddiffynwr yn rhoi'r cyfle I George Morgan. Ond Iwan Morgan ddim yn y canol tro hwnnw. Mewn at Tuck. Tuck yn clirio a Cook yn troseddu. Yma George Morgan yn gadael y ca a Freddie Isaka fydd yn cymryd I le. Felly Freddie Isaka o Plymouth Argyle ymlaen ar yr asgell a mae'r sgoriwr Alfie Tuck sydd wedi creu argraff a sgorio gol wych yn yr hanner cynta, hanner foli trod chwith a Gabriel Biancheri o Manchester United yn cymryd I le. Felly Biancheri ac Isaka eilyddio ymosodol gan creu gnaet a'i dîm hyfforddi. Sgoriodd Isaka wedi dod o'r fainc. Noswaith o'r blaen fe oedd ar bedwaredd. A bel hir o'r cefn eto'n dal ar y gwynt ras rhwng y sgoriwr Johannesson. A mae yn troseddu. Felly wrth edrych ar siap Gymru, mae Isaka wedi mynd allan i'r asgell chwith. Biancheri yn chwarae fel rhif deg.
go iawn y tu ôl i Iwan Morgan a Cody Tws allan ar y dde. Gudjonsson, trosedd. Gudjonsson eto a'i trad bach cyflym yn denu'r dacl ac yn ennill y gic rydd. Nil tu fewn, troi un ffordd, ac yna y dacl yn un hwyr, ac felly gic rydd i'r ymwelwyr. Yma Solfi Stephanus yn fe o'r tala o chwaraewyr Gwlad yr Ia. Welwch chi ysgorio'r Johannesson a Campbell dros y bêl. Johannesson a rownd y gornel tuag at Campbell. Tws yn ôl, a Tws yn ennill gic rydd, a fe nath ei waith tracio da fan'na, mae'n derbyn cymeradwyaeth i dîm am y gwaith. Ond oedd hi'n gic rydd ddiddorol gan Gwlad yr Ia. Triongl bach pert. Rownd y gornel tuag at Campbell, ond Tws yn neud i waith. I wedi chwarae ychydig dros awr yma ar barc y ddraig, a'r brynhawn cymylog gwyntog oer, ond mae ansawdd y chwarae yn twymo pawb. A cefnogwyr Gwlad yr Ia, chi'n clywed yn yr eisteddle o'n tano ni. Y rieni wedi teithio yn niferus yma i weld eu teuluoedd a'r bechgyn wrth eu gwaith. Maen nhw wedi ymateb i'r gefnogaeth hynny'n dda. Bas mlaen, rhy hir, Margetson yn casglu'n gyffwrddus. Johannesson yn rhoi pwysau ar Lola. Tws at Giles, allan at Isaka. Isaka o Plymouth Argyle. Cyflym iawn yw mae Tws wedi newid asgell. Hwna'n ddiddorol. Crew, lan at Isaka, allu ddi gyrraedd y bêl. Wel, mae'r dyfarnwr mae Gerdyn mas, a mae'n dangos cerdyn melyn y cynta'r diwrnod i Freddie Isaka yn ei gyhyddo fe o blymio ac yn edrych am gic o'r smotyn. Gan i weld yr ail chwarae, mae'n gyflym fel y gwynt. Mi oedd yn y gyffyrddiad arno fe, ond dwi'n credu bod e ar ei ffordd lawr. Dwi'n credu bod e'n heiddi cerdyn melyn. Mae yna anaf i'r amddiffynwr, ond melyn i Freddie Isaka. 63 o funudau i chwarae Cymru 1 Gwlad yr Iau. Tra bod yna driniaeth yn cael ei roi gan yr ymgyleddwr, fe welwn ni gôl sydd wedi dod â Gwlad yr Ia yn gyfartal. Y bêl Letraws yn twyllo Capacio, ond croesiad hyfryd mewn at rediad Johannesson, a fe'n rhwydo heibio i Margetson. Buon ni'n sôn am y cymylau yn casglu yma ar barc y ddraig. Mae'r cymylau wedi troi yn gywodydd erbyn hyn. Felly y dydd yn tywyllu, ond gobeithio bod yna ole i Gymru cyn diwedd y gêm. 1-1, chydig yn llai na hanner awr i chwarae. Bydd y pwynt ddim yn ddiwedd y byd i Gymru, bydden nhw'n aros ar y brig. Dwi'n eisiau colli hon. Y gêm arall yn gorffen
a buddigoliaeth i'r Alban o 2-1 yn erbyn Montenegro yng Nghaerdydd. Criw yn ceisio newid cyfeiriad y chwarae, ond allan mae Bas yn mynd am dafliad pen pella. Bobby McLucky sgorio 2 yn erbyn Cymru. Noswaith o'r blaen. Fe'n yn rhwydo'r gôl fuddigol 8 munud o'r diwedd. Oedd cerdyn coch hefyd i Tomasevich o Montenegro. Nhw ath ar y blaen. Perovic yn rhoi nhw ar y blaen. Dan Cummings yn sgorio i gôl gyntaf i Gwlad, yn dod ar Alban yn gyfartal cyn i McLucky sgorio wedi 82 o funudau. Montenegro 1 ar Alban, 2 yn sgôr derfynol. A mae yna eilyddio pellach i Wlad yr Ia. Yn gadael y ca bydd Jon Arne Sigurdsson. Wedi derbyn yr anaf na'n gynharach. Ac yn cymryd i le Noel Arneson. Dechreuodd y gêm yn erbyn Montenegro nos Fercher. Arneson yn gwisgo y rhif 3. I'ch atgoffa chi bod y nillwyr y grwpiau i gyd yn mynd drwydd y rowndiau terfynol. Capaccio dan bwysau. Cael ei helpu mas, a Criw yn tecluso. A Cook yn mynd yn hir. A mae tu ôl yr amddiffyn, mae'n mlaen at Morgan. Morgan ydy'n gallu curo i ddyn mewn i'r cwrt Cosby. Morgan! Ar ei drod dde, syth at Tor Halsen. Ond y bas o ganol ca gan Cook yn un dda i ryddhau Iwan Morgan. Alle wedi cario honna ychydig yn bellach. Dyma fe'n castri, mae'n troi tu fewn. Dwi ddim yn ffafrio i drod chwith, ond alle fe wedi cario falle'n bellach mewn i'r cwrt Cosby. Glaw yn sgibo ar draws Parc y Ddraig. Cymru 1, Gwlad yr Iau. Isaka. Cole Campbell. Gudjonsson. Roedd yn fyr roddi. A sodliad hyfryd gan Criw i ddod o hyd i Isaka. A Isaka heibio i ddyn. A tro hwn mae'n mynd i fod yn gicrydd i Freddie Isaka. Y drosedd gan Keith Hansen. Cymru yn ei chymryd i yn sydyn. Maen nhw dal yn chwilio am yr ail gôl. Ail buddigoliaeth yn y gystadleuaeth. Lola, lawr yr asgyll, chwilio am twos ar oedd e. Biancheri, yr eilydd at Capaccio. Bas ore gan Lola. Mae wedi bod mor gyson yn ystod y 2 gêm. At Cox. Wedyn ni fynd am y bêl mewn i'r gwynt. Mae'n dal i fyny yn annog yr hediad. Ac mae'n gorfodi Stefansson i glirio dros yr ystlys. Glaw yn sgibo lawr ar Barc y Ddraig yn ymharu ar y lluniau chi'n ni'n ymddiheurio am hynny. Criw. Campbell yn gweiddi am gicrydd geith e ddim o hyd. Mae mall allan at Isaka. Isaka, 3 yn dysgol croesed. Ydy Isaka yn mynd i fynd i hunan. Mae'n troi yn dda, heibio i ddau. Ydy'r croesed at y postyn yn gosa. Ac yn ar ergyd gan Biancheri yn cael ei tharo lawr. Biancheri, bêl ar ei frest. Mae'n dal i godi Biancheri a brwydro amdani a Gwlad yr Ia yn clirio.
Gudjonsson yn taflu un i'r llawr. Mae e'n sgrechen ar y dyfarnwr. Dim cic rydd y bêl gan Gymru. Isaka. Y gŵr o Plymouth Argyle yn curoedd un yn gosod doi ar ei penole. Ond yn anffodus dyw e ddim yn ennill cic gornel y dyfarnwr. Mr Starry o Weriniaeth Czech. Criw ar yr ongl, allan at Isaka. Isaka yn curo ar y tu fewn ac yna'r tu allan. Ac yn anffodus, dyw Cymru yn methu gorffen. I 70 munud i chwarae. O, mae yna dynnu fyna ar Lola, a fi'n credu fydd Cerdyn Melin fan hyn. Odi Dylan Lola yn tynnu ar Gudjonsson. Oedd hi'n drosedd amlwg, oedd hi'n gweld y bêl yn hedfan dros i benne, a Gudjonsson yn hedfan am y bêl. Melin i Lola, yr ail o Gymru i weld Melin. Y Grydd yn rhoi pwysau ar Margetson ac ar yr ail gyfle mae e'n casglu a mae'n mynd i chwilio i ryddhau yn gynnar. Mae'n moyn gwneud hynny a mae gan Giles. Giles criw o'i flaen e. Chwilio am yr hediad gael Bianceri ar ôl beniad tuag at Morgan. A gwaith da gan Stefansson. Campbell yn ryddhau Gudjonsson, dim cam sefyll yn erbyn Daniel Gudjonsson, mae mewn i'r cwrt cosbi, ysodiad at Campbell yn un hyfryd. Ac yna'r dacl yn un dda gan Jacob Cook. Cook di wneud yn gampus fanna i gael ei hunan nôl. Gêm yn llifo un pen y cae i'r llall. Cymru un, Gwlad yr Ia un, Bianceri i'r llawr, dim trosedd. Medde'r gŵr o Weriniaeth Czech. Mae'r cyfuniad yma o Daniel Gudjonsson a Cole Campbell. Y ddau yn chwarae pêl-drod, un yn Malmo, Gudjonsson, a'r llall yn Dortmund. Chi'n gallu gweld pam maen nhw wedi cael eu tynnu allan o Wlad yr Ia i chwarae pêl-drod. Mae Campbell yn gymwys i chwarae'r un o Daleithiau hefyd. A mae e'n sicr wedi creu argraff yn y gêm hon. Ond dyma Isaka. Isaka mewn at Bianceri. Bianceri yn denu'r dacl rownd y gornel i ryddhau Isaka. Mae dau yn disgwyl croesiad mewn tuag at Morgan. Wneith unrhyw le y tro i wir Gwlad yr Ia. Agosau at cwarter awr ola'r gêm. Gall hon fynd unrhyw ffordd. Isaka. Isaka'n troi. A mae yna drosedd arno fe, Freddie Isaka. Sicr mae e yn fygythiad mlaen yn lle George Morgan ar yr asgell. Mae e'n dyfarnwr. Isaka'n troi. Sef y lot yn honna, ond dyna ni, cic rydd i Gymru. Mae'n mynnu ar y 10 llath nôl cyn bod dim byd arall yn digwydd yn dyfarnwr ni. Hwna'r frig i'r restr o flaenoriaethau. Criw a Giles dros y gic rydd. Ffigiad, Criw mewn yn isial at Morgan sy'n troi ar ei dro'r chwith. Rwyd ochr, ond fi oedd hi wedi gwyro. Felly mae yn gic gornel i Gymru. Clyfar, clyfar gan Gymru, chwarae'r bêl mewn yn isial. Ffigiad gan Giles. Criw mewn at Morgan yn troi yn yr un symudiad. A dyma Giles. Giles at y postyn pella! A'r peniad i dor rwyd mor anlwcus Dan Cox.
Oedd y croesiad gan Giles yn un hyfryd. Yn annog y peniad, yn codi fel eog, ond just yn methu cael ei beniad lawr o dan y bar. Gwlad yr Ia, llwybr uniongyrchol, Capaccio. Mae'n o drosedd gan Cesar Hardison. Bydde gêm gyfartal ddim yn ddiwedd y byd i Gymru. Fe fydden nhw'n aros ar frig y tabl a 4 pwynt. Bydde pob mathau o gyfuniadau yn gallu digwydd. Enillwyr pob grŵp yn mynd trwyddo. Y 7 tîm sy'n benni'n ail orau hefyd yn mynd drwodd i'r rowndiau terfynol yn Hwngari canol mis Mai. A Cymru yn edrych i gyrraedd yno am y tro cyntaf. Cox. Mae bêl na lawr y sianel mewn i'r gwynt yn gorfodi am ddiffynwyr Gwlad yr Ia i glirio dros yr yslys bob tro. Cymru yn ennill tir. Criw at Giles. Giles mewn i drad Isaka. Mae'n cyfuniad o ddau yn ennill tafliad i Gymru. Pas dda. Dyma Cook. Cook o bellter! O! A ryw ffordd rywsut. Mae'r gôl geidwad Tor Halson yn helpu'r bêl dros y bar. Wel, oedd y bêl na'n symud yn yr awyr. Mor anodd i Tor Halson. Cook yn ei chasglu ni. Taran o ergyd. A Tor Halson dim ond yn gallu helpu'r bêl dros y bar. Mae Cook wedi sgorio gôl wych i Abertawe. Enillodd gôl y mis i glwb Abertawe na byd Peterborough. Dyna chi beth, arwydd o beth mae'n gallu wneud. Biancheri, gosod y bêl, o man y gam sefyll yn erbyn Giles. Wel, Cymru sy'n cnocio ar y drws a ragor o eilyddio i'r tîm cartre wrth i ni fod mewn i'r cwarter awr ola. A dyna diwedd y prynhawn i Jacob Cook. Mae wedi gweithio mor galed yng nghanol ca. A hefyd bydd Dylan Lawler yn gadael y ca hefyd. Felly Cook, Bant a Joe Andrews o Southampton ymlaen. A Dylan Lawler hefyd bant o'r ca. A Braden Clark bydd yn cymryd i le. Braden Clark yn gwisgo rhif 15. Deuddeg munud yn weddill, un yr un yma ar barc y ddraig. Andrews. Yna Capaccio. Ffyddiad cyntaf Braden Clark. Margetson yn cyrraedd hanner ffordd yn mewn i'r gwynt a mae'n cael ei chasglu gan Gwlad yr Ia. Andrews ar dacl, mae Braden Clark yno eto i Gymru. Coesau blinedig y ddwy ochr nawr, ond y ddau yn mynd amdani. Mae gan Isaka llawn triciau a chyflymdra, ond y tro hwn yn rhedeg mynd i wal o wyn. Biancheri yn eog o droseddi. Johnson, helpu'r bêl mlaen at y sgoriwr. A nawr mae'n y gyfle rhwng yr amddiffynwyr. Mae'n gwaith da gan Dan Cox i rwystro'r eilydd.
allan at Isaka yn erbyn Stefansson. Mae 3 mewn i'r cwrt Cosby. Mae Isaka yn parhau i fynd, mae'n dod o hyd i Andrews. Andrews ar trad cyflym ond rhedeg mewn i'r amddiffynwr. Gudjonsson. Y ddwy ochr yn edrych yn fygythiol, ond pwy nawr sydd ar ail gôl holl bwysig? Dyma Gudjonsson! Oedd Gudjonsson wedi synhwyro Madgetson oddi ar ei linell. Y weledigaeth gan y gŵr ifanc, ond i anel yn anghywir. Casglu'r bêl trwy'r cylch canol. Gweld Madgetson ychydig oddi ar ei linell. Ond yn y diwedd dim perygl. Cox. Pas dda i ryddhau Louis Giles. Giles yn torri tu fewn ar ei drod dde. Y cynorthwy gan Isaka. Isaka yn mynd y gôl, Bear yn gwyro allan. Anderson yn clirio dros yr yslis. Naw munud yn weddill. Os na gôl i ennill y gêm. Capaccio ac Biancheri. Crew at Isaka. Campbell yn helpu'r amddiffynol. Mae mewn i'r cwrt Cosby. Newid trad Isaka. Gudjonsson yn edrych bach mwy ynysig nawr gyda Cole Campbell yn gofod helpu mas i gefnwr oherwydd cyflymdra Freddie Isaka ar y chwyth i Gymru. Amser yn rhedeg allan i'r ddwy ochr. Crew, diallus, sgwar at Capaccio. Tws at Biancheri, mlaen at Iwan Morgan. Morgan yn troi, hanner cyfle fan hyn i dynnu'r bêl nôl. A fe fydd hi yn y diwedd yn gig gôl. Gwaith bach cyflym. Lawr yr asgell dde. Biancheri, mlaen at Morgan. Biancheri parhau ei rediad. Ond allan am gig gôl yn unig i Wlad yr Ia. Bas hir y Madgetson yn galw. Mae fe'n rhyddhau Cox. Campbell ar ei ole. Mlaen at Crew. Crew. At Isaka. Crew wastod ar gael. Mae hwnna'n bas wych i ryddhau Biancheri. Dim cam sefyll. Morgan ar gael yn y canol. Morgan yn tynnu i hunan oddi ar yr amddiffynwr. Ydy'n gallu troi nadi. Andrews ar draws. Isaka. Cymru'n bygwth, mlaen at Morgan. At y postyn pella, Tws yn disgwyl. Tws yn chwilio am gymorth. Prynu amser i'w hunan. Cadw'r meddiant. Capaccio. Crew unwaith eto. Mae'n mobman Charlie Crew, y capten. Capaccio yn ennill tafliad lawr y dde. Gwaith da gan Gymru. Chydig dros 5 munud yn weddill. Cymru 1, Gwlad yr Ia 1. Bydde gôl nawr gymaint o hwb i Gymru yn ei hymgyrch. Capaccio, chwilio am ei ail buddigoliaeth Biancheri. Crew, bêl yn cael ei tharo lawr gan y sgoriwr Johannesson.
Cymru yn eilyddio, a mae Iwan Morgan. Ddim gol iddo fe prynhawn yma, ond mae wedi bod yn fyddgythiad trwy gydol yr 85 o funudau. Cymeradwyeth o dorf yn berfformiad da arall gan Morgan ac yn cymryd I le. Bydd Troy Perrett ddechreuodd y gêm nos Fercher yn erbyn yr Alban. Felly Troy Perrett ymlaen, Biancheri nawr fydd yn arwain y llinell flan. Y bas hir o'r cefn gan Stefanesson dros ben pawb. Crew. Cyfle I newid cyfyd y chwale os geith Andrews I ben lan, mae Isaka yn rhydd ar y chwith. Maen nhw'n chwilio amdano fe, dyma Isaka, y Miracle Cosby, mae'n ffigio, mae'n mynd ar draws gol, mae gan Andrews, Andrews mewn i'r Cosby, mae'r cyfle ymergyd am gol, a'r cyfle yn mynd yn wastraff. Wel, o Joe Andrews wedi gwneud popeth yn iawn, Isaka hefyd, creu y lle, ond yn y diwedd, o ddim cynnyrch gorffenedig, dim ergyd am gol. Amser yn rhedeg mas, Capaccio, pen pella. Wel, mae yna nifer fan hyn o droseddau, a mae yna felyn yn cael ei dangos I rhif 6, Cia Tansen. Felly cerdyn melyn cyntaf prynhawn I wlad yr Ia, a mae yna driawd yn disgwyl dod i'r maes. Ydy'r eilyddio mynd I ddigwydd nawr? Ydy. Felly oedi pellach yn y chwarae. Felly Brecky Baldwrsen bydd y cyntaf I adael. Ac yn cymryd I le fydd Thomas Johannesson. Hefyd yn gadael y sgoriwr Daniel Johannesson. Felly 17, 18 a 10, felly bydd Cole Campbell a mae wedi bod yn fygythiad mawr trwy gydol y prynhawn. Bydd Cymru'n falch I gweld bod Campbell wedi eilyddio. Bydd Cole Campbell bant hefyd a Elfa Gudmundsson, rhif 11 yn cymryd I le fe. Amser yn rhedeg mas, Biancheri at Capaccio. Mewn i'r ddwy funud ola. Mae gan Cox. Giles yn sgrechen amdani ar y chwith. Giles yn cario'r bêl. Mae'n croesi'n gynnar mewn at Biancheri. Andrews, yma hwnna braidd yn fyr, mae Capaccio wedi gwneud yn dda. Capaccio, lan at Biancheri. Biancheri yn llawr. Oedd hwnna'n drosedd. Y chwaraewyr Cymru yn gweiddi am gic o'r smotyn, a mae Mr Starry o'r weriniaeth Czech yn dweud na, fe fydd hi yn gic gornel. Ath Ronan Capaccio yn gampus fanna, curo 2, 3, ac yna bwydo Biancheri yn troi tu fewn. Wel, mi oedd yna ôl trod, ond cic gornel yw'r gorau geith Gymru. At y postyn pella. A mi oedd yna drod uchel gan Troy Perrett. A fydd yn gerdyn melyn I Perrett. Y croesydd at y postyn pella I ligyd ar y bêl, mae rhaid dweud, ond yn amlwg gyda'ch trod mor uchel yna, a pen y gwrthwynebydd yn dod am lawr. Melyn I Troy Perrett. Wel, ni mewn i'r funud ola o gêm hynod o ddiddorol yma ar barc y ddraig. Gol Alfie Tuck yn rhoi Cymru ar y blaen. Ond yna Johannesson yn dod ar sgôr yn gyfartal. Ras rhwng Biancheri a'r bêl. Ond mae drwodd at Tor Halson.
Gwlad yr ia yn fodlon taflu'r bêl mewn i'r gornel mwyn gwthio y Cymru ifanc am yn ôl. Mae'r pedwerydd swyddog wedi dangos y bwrdd. A mae yna 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Felly 4 munud i chwilio am gôl i ennill y gêm. Capaccio allan at Twos. Tu fewn at Peret. Peret yn troi mewn i drwbl. Clark sy'n tacluso. Giles dros hanner ffordd. Capaccio, ond dim digon ar y bas i ddod o hyd i Twos. Peret yn ei throi hi mlaen tuag at Biancheri. Mae wedi gwneud yn dda i ennill tafliad i Gymru. I ni wedi chwarae ychydig dros 1 o'r 4 sydd wedi cael ei hychwanegu ar ddiwedd y 90. Cymru yn gwthio am y 3 phwynt, am yr ail gôl. A mae yna lawio fan'na yn erbyn Capaccio. Sydd chwarae teg wedi chwarae'n dda iawn. Ronan Capaccio. Yn dod mewn i'r garfan yn hwyr, yn cymryd lle un o'r ser y tîm Rhys Thomas o Manchester City. Bas ymlaen yn rhyddhau Biancheri, dyma'r cyfle. Biancheri yr ongl yn anodd. A Tor Halson yn gwneud yr arbediad. Oedd y bas o ganol can, edrych i ryddhau Gabriel Biancheri. Ond oedd yr ongl yn ei erbyn e. Ar y foli, arswyd y byd. Freddy Isaka ar y foli o'r gic gornel, tra bod ni'n gweld yr ail chwarae. Oedd Isaka bron a'i hennill i Gymru. Y gic gornel yn cael ei chrymanu mewn, penni'r allan, ac yna Isaka. Wel, bydde hwnna wedi bod yn gôl gampus i ennill y gêm. Ond dyna ni, mae'n parhau yn 1-1. Capaccio, mae braidd yn fyr nôl at Margetson. Yr eilydd yn rhithro mewn. Hwna'n dafliad i Gymru o seithi, y mae yn. Ni wedi cyrraedd y funud ola o'r 4 sydd wedi cael ei hychwanegu ar ddiwedd y gêm. Andrews, mae yna le i'w lledydd hi fan hyn, mae wedi gwneud yn dda i ddod o hyd i Giles gydag Isaka tu allan iddo fe. Allan at Isaka, mae'n mynd, os na ddiweddglo dramatic fan hyn, yn erbyn Stefansson. Isaka, trad cyflym, ennill cic gornel, 1 cyfle ola i dîm Craig Knight i sicrhau'r 3 phwynt. Mae Crew yn ysu i'w chymryd hi. Mae Braden Clark, mae Dan Cox i fyny o'r cefn. Mae'n cael ei chwarae'n fyr, mae'n nôl gan Crew. Crew at Giles, i hongian i fyny, mae'n un dda at y postyn pella. Os na le mae'n Biancheri, bel yn cael ei chwarae lawr, ac yna oedd y taro'r bar gan Andrews. Joe Andrews mor agos i sicrhau'r pwyntiau. Giles, ergyd yn cael ei tharo lawr. Capaccio, a siŵr gen i chwiban ola'r crynhawn. Gêm ddramatic, diweddglo cyffroes. Giles yn ei sguboi mewn at y postyn pella. Yr ergyd yn cael ei tharo lawr, ac yna Andrews mor anlwcus yn taro'r bar. Ond am adloniant ni wedi cael y prynhawn mae unwaith eto gan y gwir ifanc Craig Knight. Nath Alfie Tuck roi Cymru ar y blaen, ychydig dros hanner awr i chwarae, ergyd wych hanner foli. Y gŵr o QPR yn rhoi Cymru ar y blaen, ond yna Daniel Johannesson yn dod ar sgôr yn gyfartal.
pwynt yr un i'r ddau. Mae Cymru'n aros ar y brig am nawr. A'r gemau ola, bydd Montenegro yn erbyn Cymru. A'r Alban yn erbyn Gwlad yr Ia i benderfynu'r pwyntiau a'r safleoedd. Ond mae wedi gorffen yma ar brynhawn cyffroes arall. Cymru dan 17-1, Gwlad yr Ia 1. Diolch am eich cwmni. Nawn ni weld chi di both.